Nyob zoo na, hnub no yog hnub vas thib 20 lub 7 hli xyoo 2026, mas kuv yuav los hais ib zaj lus na, zaj lus hais ib zaj YouTube. Zaj YouTube no mas kuv yuav hais los mus txog rau zaj uas Hmoob Thoj thiab Hmoob Xyooj ua tshoob. Hmoob Xyooj muab Hmoob Thoj kaw qhov rooj rau nraum zoov, mas kuv yuav hais mus txog qhov ntawd na. Tab sis ua ntej kuv yuav hais no mas kuv yuav hais rau peb tsoom Hmoob tag nrho sawv daws hais tias, kuv yuav hais li thaum ub tej laus txoj kev phem, tsis hais luag kwv luag tij los yus, yus kwv yus tij yeej phem tib yam nkaus, yus niam yus txiv yeej phem tib yam nkaus. Tsis hais Hmoob Nyab Laj Hmoob Nplog, tsis tau mus nyob rau teb chaws Thaib thiab Hmoob Thaib thiab Hmoob Amelikas puas phem xwb, tab kuv xav txog tias lub sij hawm ntawd ces phem tib yam nkaus li na. Txij li xyoo 1990 rov los rau hauv ces yeej phem os. Tshoob qis taub hau los yeej sau kim ho, ib tug nyuag ntxhais mus yuav txiv xwb mas peev xwm npaum nkaus li uas sim neej no es lawv nyuam qhuav yuav nws tus ntxhais zaum ntawd xwb na, nyob rau qab ntuj no na. Phem npaum li no na peb cov Hmoob no na. Tsis hais Hmoob Muas, tsis hais Hmoob Yaj, Hmoob Thoj, Hmoob Xyooj, Hmoob Tswb, Hmoob Tsab, Hmoob Vaj dab tsi li los, lub caij nyoog ntawd mas phem ib yam nkaus li. Koj mus yuav lawv tub lawv ntxhais los lawv yeej phem npaum rau koj li, lawv tuaj yuav koj tub koj ntxhais los koj yeej phem npaum ntawd rau lawv li. Tus yuam txiv ntawd mas tsis hais leej twg lub sij hawm ntawd na, lawv tuaj yuav kiag yuam txiv tus ntxhais lawm xwb mas tuaj txog mas yuam txiv peev xwm ntsej dub muag doog ho npaum nkaus li tuaj yuav kiag yuam txiv ib tug poj niam lawm thiab ntag. Yuam txiv mas mob siab, lawv yuav yus tus ntxhais xwb yus mob siab npaum nkaus li lawv yuav kiag yus tus poj niam lawm thiab ntag. Mas ntsej dub muag doog mas luag cov qhua tuaj ua tshoob mas twb tsis pom qab nyob tsis pom qab zaum mas tej laus thaum ub mas phem phem li no lauj. Mas luag cov qhua tuaj ua tshoob mas luag peev xwm ntxhi yuam xwb ho, zoo nkaus tsim txiaj npaum nkaus tus dev nkag qab rooj xwb ho neej tsa mas cuag nom xwb. Ho tus niam tais los tib yam nkaus li thiab no na. Tus niam tais los lawv tuaj yuav kiag yus tus ntxhais lawm xwb mas niam tais mas xwb npau npaum nkaus li uas tus ntxhais mus txeeb kiag niam tais tus hluas nraug thiab ntag no na. Npaum nkaus li tus ntxhais mus txeeb kiag niam tus txiv yuav thiab ntag. Cas thaum lub caij nyoog ntawd es cas peb cov Hmoob nyob lub ntiaj teb yuav txawj phem tag npaum li ntawd. Ib tug laus qaug muam phauj txiv dab laug tuaj txog mas muaj peev xwm phem npaum nkaus li xyom cuab muab xyom cuab niam thiab txiv tua tuag. Tsuas pom hais tias pam tuag los yeej ua plaub tag sim neej xwb. Tej hauv qhua mas tsuas pom tias xyom cuab mas tsuas pom hnub twg hnub thov hauv qhua xwb. Ua tshoob ua kos los yeej ua plaub tag sim neej xwb. Peb Hmoob lub ntuj thaum ub na mas phem npaum li no na. Tab sis mas txij li xyoo 1990 rov los rau yav tom qab no ces neeg pauv lawm lauj. Ntshe yog lub ntuj lub teb tig lawm los yog cas neeg pauv lawm. Ces zoo nkaus li cov neeg kuj coj ncaj lawm. Txij li kuv sawv los tuav plaub tuav ntug tuav tshoob tuav kos ces kuv sawv los tuav xyoo 87 los mus. Thaum kuv tuav 87 los mus ntawd ces kuv yeej pom rau tej laus ua phem phem li no ces kuv yeej pauv ua neeg zoo na, kuv yeej pauv neeg zoo los lawm. Ces txij thaum kuv pauv los ua kuv sawv los tuav tshoob tuav kos ces kuv tsob Hmoob Muas kiag ces tsis muaj qhov uas tsiaj noj qoob txhuv noj loo es yuav ua plaub saum rooj tshoob. Sib ceg sib ntaus ua plaub ua ntug sib txeeb liaj sib txeeb teb es yuav ua plaub saum tshoob saum kos tsis muaj li lawm na. Muaj ploj muaj tuag no los hais ncaj kiag tias ua raws li txoj kab mob kev tuag xwb. Kuv tsis kom sawv daws mus ua muam phauj txiv dab laug es yuav mus ua plaub ua ntug rau xyom cuab, tsis pub ua lawm. Tab sis mas tom qab no mas kuv los muab ntsia lub sij hawm tam sim no 2025, 26 no xwb ntag, 24, 25 no no xwb ntag. Kuv pom muaj lub nyob rau peb lub teb chaws Nplog los teb chaws Nyab Laj, muaj tej lub zej zog, muaj tej qee thaj tsam haj tseem coj nruj thiab haj tseem coj ntom thiab na. Mus ua mej koob ua hum tsis hum, tsis hum tseem raug lawv cem tseem raug lawv nplua thiab. Tseem muaj tej tug tseem coj tej lub sij hawm zoo no thiab na. Mas hais rau peb Hmoob nyob nws ntiaj teb no, txoj kev phem kev tsis zoo, qua tub qua ntxhais xwb, txhob ua plaub ua ntug. Luag tuaj hais, luag tuaj luag yeej ntshai ntshai koj lawm, tsis tsim nyog koj nyiam ua ntsej dub muag doog rau luag na, tsis ua li ntawd li na. Mas kuv qhia rau nej li ntawd. Ces yog qhov no lawm tod ces kuv yuav hais txog nqe uas Hmoob Thoj thiab Hmoob Xyooj ua tshoob na. Mas nej mloog os, nej nrog kuv mloog na. Thaum ub kuv niam yog nkauj Hmoob Thoj, kuv niam muaj ib tug dab laug hu ua Txhiaj Xeeb no na. Mas kuv yuav tsis hais keeb kwm li ub no, kuv yuav hais ncaj qha qhov no nkaus xwb na. Kuv niam tus dab laug hu ua Txhiaj Xeeb no na, yog xeem Hmoob Thoj mas thaum ub nyob rau lub teb chaws Him Xeem, thiaj khiav los nyob rau Tsa Him, los nyob rau Tsa Him uas nyob rau Him Xeem xav Moob Liaub, Heej Xoov Mav, teem Xeem Las na. Lus Nplog hais tias nyob rau lub npab Him Xeem, taj xeem Moob Liaub, moos Xoov Mav, kheem Xeem Las no na, teb chaws Nyab Laj. Ces tus dab laug Txhiaj Xeeb qhov nws thiaj li khiav ntawm lub zos Him Xeem qhov los mus nyob rau lub zos Tsa Him, kuj yog tseem nyob rau Heej Xoov Mav ib yam nkaus thiab. Ces los nyob rau lub zos Tsa Him ces tus poj niam dab laug Txhiaj Xeeb tus poj niam xiam rau tod lauj, ces nws thiaj coj cov tub qhov los mus nyob rau lub zos Puv Swv, kuj tseem nyob rau lub Heej Xoov Mav ib yam nkaus thiab. Ces thiaj los nyob, ces thaum ub tej laus mas lub caij nyoog ntawd mas tseem yog lub caij nyoog uas pom luag tej ntxhais zoo nkauj mas nyiam mus nqis tsev hais na, peb Hmoob mas lub caij nyoog ntawd mas nyiam nyiam ua li ntawd na. Ces dab laug Txhiaj Xeeb muaj ib tug tub hu ua, thaum ntawd mas hu ua Txhiaj Muas no na, mas tom qab no laus lawv muaj Nyiaj Muas no, mas yog kuv ib tug npawg na, tus Txhiaj Muas no na. Ces kuv tus dab laug ntawd tus tub Txhiaj Muas qhov thiaj mus yuav tau ib tug nkauj Hmoob, mus pom ib tug hluas nkauj Hmoob Xyooj nyob rau lub zos Poov Npav. Cov Hmoob Xyooj nyob pem lub zos Poov Npav mas tus yuam txiv qhov mas lawv kuj, kuv kuj tsis nco qab lawm thiab, zoo li hu ua Txiaj Thoj los yog dab tsi Thoj no na, yog cov Hmoob Xyooj nyob rau lub zos Poov Npav, kuj yog nyob rau Heej Xoov Mav tib yam nkaus thiab. Ces lawv mus yuav ces tsis yog nkauj pom nkauj qab nraug pom nraug lw lauj, tsis tau ua nkauj ua nraug sib nyiam lauj, mus dhia ib nyuag cim tsiab peb caug ces pom lawv tus ntxhais zoo nkauj ces cia li sab laj niam thiab txiv ces cia li mus nqis tsev hais. Lub ntuj thaum ub mas yog leej twg muaj ib tug ntxhais zoo nkauj es luag tuaj nqis tsev hais ces yus yeej muaj koob kawg thiab os, mas li cas los tsuas yog lawv tuaj nqis tsev hais lawm ces zoo nkaus lawv hais tias yus, lawv saib yus muaj nuj nqis no na, ces kawg yuav tau muab yus tus ntxhais yuam rau lawv no na. Thaum ub tej laus na mas lawv tuaj nqis tsev hais ces lawv muab nyiaj tuaj ntsaws niam ntsaws txiv tsiab, ntsaws niam hlob txiv ntxawm kom niam hlob txiv ntxawm qhuab lawv tus ntxhais rau yus no na. Ces thaum ub tej laus mas tsuas yog tuaj nqis tsev hais li no mas ua li cas kuj ua kawg yuav yuam kom tau yus tus ntxhais mus yuav lawv xwb no. Ces ua li ntawd na ces thiaj nqis tsev hais tau. Hais tau ces pub tshoob los, pub tshoob ces muab tus ntxhais rau kuv dab laug Txhiaj Xeeb tus tub Txhiaj Muas lawv cov ntawd, tus cov Hmoob Thoj na. Ces muab coj los tsev, los tsev ces lub caij nyoog ntawd mas tsis muaj xov tooj li nim no na, es yuav hu xov tooj xwb ho yog yuav teem tshoob ces ib tug tawm taw ntsos mus teem tshoob tias lub hli no xiab li no txog hnub no hnub no mas peb yuav tuaj, mas nej npaj tshoob tos no mas ib tug tawm taw ntsos mus rau npe rau nqi tshoob, rau moo tshoob no na yog. Ces lawv thiaj teem tshoob lauj, lawv teem tshoob ces kuj tsis nco tias yog xyoo twg na mas kuv cia li hais li no xwb yog. Thiaj teem tshoob, teem tshoob ces hnub uas yuav mus ntawd lauj no ces lawv cov Hmoob Xyooj qhov tus thawj neeg ho tuaj ua ib rooj tshoob rau lawv zos lawm thiab. Ces lawv tus Hmoob Xyooj uas tus thawj neeg qhov txawm tias, o, nej mus hnub no ces kuv tsis nyob tsev lawm ces nej txawm mus los lawv tsis paub nrog nej hais tshoob, lawv yuav tos kuv los xwb mas lawv thiaj paub ua. Yog kuv tsis los ces lawv tsis paub ua no. Ces raws li cas nej txhob rawm mus xav, tag kis nej mam mus no. Ces lawv tias, o, li peb twb mus teem lawm ne, tseem teem los tsis ua cas, Kuv mam pab nej hais rau qhov tias yog kuv tsis nyob ces nej txawm mus los nej tsis paub ua tshoob no ces Cob tsis mus na. Ces hnub tom qab mam mus ces phiv lauj, phiv kiag yawm txiv lauj. Ces mus txog ua cas twb yog npaj mus noj haus ntag lauj, yog muaj tswj kab kav xwm, muaj mej koob niam tais ntsuab sawv daws mus noj mus haus yeej los npaj tshoob npaj kos mus noj ntag. Ua cas mus txog cas qhov rooj kaw nti cav tshuam nplooj cuag nkaus ua neeb caiv thiab lauj. Ces tsis muaj ib tug nyob tsev, yawm txiv los tsis nyob tsev li. Ces lawv mus nyob lauj, lawv mus nyob ib hnub yuav tsaus ntuj. Ces cov kwv tij nruab zog ntsia, lawv tuaj nyob ntev dhau. Ces muaj ib tug kwv tij ces tuaj qhib qhov rooj rau lawv mus tsev. Tuaj qhib qhov rooj rau lawv mus tsev ces ib chim ces yawm txiv los txog ces yawm txiv cem lauj, cem cem li uas txiv neej lub txiv neej yawg lub peev xwm cov lus zoo thiab lus phem uas txawj cem li na, ces yeej cem tag kev nrho li lauj. Ces tus kwv tij qhov tias tuaj tias, Qhov no twb yog kuv tuaj qhib las, luag twb tsis yog tuaj ua plaub ua ntug ne, luag twb nqa nyiaj nqa txiaj rau yus, ris nqaij pub noj ris cawv pub rau yus haus lawm las as. Es tsis qhib rooj los tsev tseem cia seb dab tsi no. Tib loo rau tus kwv tij qhov thiab lauj, Tsis yog koj teeb meem na, kuv teeb meem na, leej twg kom koj tuaj qhib na? No ces nrog loo tig loo nrog kwv tij sib ceg thiab lauj. Ces thiaj hais tias, Yog vim ua li cas no? Vim tib qho teem tshoob, teem hnub ntawd ces ho tsis tuaj ces hnub tuaj tau hnub tom qab lawm no xwb na. Ces nws thiaj li tsis hu neeg nyob tsev tos no, phiv tib qho uas no nkaus xwb no na. Ces thiaj hais tias, Yog ua cas ho ua li no? Ces thiaj hais tias, Qhov peb ua li no mas vim nej tus thawj neeg Hmoob Xyooj no hais tias kom peb txhob tawm tuaj, peb txawm tuaj los nws tsis nyob ces nej tsis paub ua. Ces kom txhob tawm tuaj, nws ua tshoob tag nws los cov mam tuaj, muaj dab tsi nws mam hais no ces peb thiaj tsis tuaj no. Ces tib loo ces, Niam li nyias teeb meem, kuv li kuv teeb meem na, es txog nej tus khim xav nkaj dab tsi nej yuav mus rhuav kuv rooj tshoob li ntawd no ces tib loo muab niag thawj neeg uas tus thawj Hmoob Xyooj ntawd cem thiab lauj. Ces cem tas li txiv neej yawg lub peev xwm cem no na. Ces ua ua tag los ua tag li no ces kuj ua tshoob lawm thiab, sib thov sib thov sib thov txog thaum kawg kuj ua tshoob lawm thiab. Ces ua tshoob tag lauj, ua tshoob tag ces noj tshoob tag ces thiaj los tsev ces tau ob xyoos tom qab xwb ces mus tau yim Hmoob txhiaj xeeb lawm, tsis yog ib yim Hmoob txom nyem thiab lauj, kuj ib yim Hmoob muaj nplua nuj thiab lauj, tsim txiaj thiab, muaj noj muaj haus thiab ces thaum no ces paub hais tias vauv zoo no lauj, tau tus vauv zoo no ces yawm txiv tsis muaj hmoo, yawm xyoo ntawd yawm txiv lawv ho tshaib plab lauj. Ces nim hnub tuaj cab neeg tuaj thauj nplej pem yawm txiv lawv mus noj, tau pem vauv, yawm txiv hnub tuaj thauj nplej pem vauv lawv mus noj lawm thiab na. Zoo li ntawd. Ces ua ces thaum qab no mam ho sib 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 hlub lauj, tab sis mas tseem sib hlub npaum twg no los dej txiag paug siab no lawm na, tsis hais nej tsis hais peb na, txawm hlub npaum twg no los, txawm tias lawv ua zoo npaum twg no los yus pheej muaj qhov hais tias, zaum no zoo kawg, tab thaum peb mus yuav kuv poj niam mas lawv ua no ua no rau peb no mas pheej tham tham na, peb Hmoob las pheej tham tham, kuj hais tias lawv cem lawv thiaj luag, yus lawv muab dev tub dev tom muab npua tub npua ntswg xwb tsis ua cas no. Lo lus mas hais li no, tab sis mas kwv muaj ib lo hais tias, yuav tsum muaj ib lo hais tias, tab sis mas zaum no mas peb lam sib hlub no xwb, thaum kuv yuav kuv poj niam mas yawm txiv cem thiab no mas pheej muaj qhov no no na Hmoob na, hlub npaum twg los pheej muaj qhov no no. Ces tsis tas ntawd dhau qhov no mus ces lawv khiav lauj, cov Hmoob Xyooj uas nyob rau lub zos Poov Npav ntawd ces khiav rau pog nram Xeev Las. Ces no lawv tham ces mus nrad ces cia poob deg tuag tas no na yom, ces ua dog ua dig lawm no na, ua dog ua dig tag lawm xwb ces ua tom qab no ces zoo li tias tseem tshuav ib tug dab laug thiab tseem pheej niaj hnub tuaj xyuas nyiaj muas lawv thiab no na. Ces kuv zaj dab neeg no, kuv zaj no hais los tag li no lawm xwb, ces kuv tuav npe li no ntag, ces nej tsis yog kuv yuav hais los ua plaub ua ntug na, kuv hais los ib qho ua ua ib tug qauv tseg rau peb Hmoob rau lub ntiaj teb no uas zaum no kuv pom nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj no muaj qee thaj tsam qee lub zos haj tseem phem phem li no thiab na, mas tseem ceg ntxhais vauv li no thiab. Mas kuv thiaj hais no yog mus ncaj rau tej lub zos uas tseem nyuaj nyuaj ua mej koob los nyuaj nyuaj ho tseem hais tshoob los hais nyuaj nyuaj ces peb ho pauv ib txhia mus thiab na. Thiab peb cov niam cov txiv uas zaum no peb tej tub tej ntxhais mus yuav txiv, yus tus ntxhais lawm tsis muaj ib hnub koj yuav qua rau hauv tsev li, yuav tsum yuav qua rau nraud xwb na, qhia nej li ntawd. Koj yug koj tus ntxhais rau lawv yuav, lawv yug lawv tus ntxhais rau koj yuav. Koj yuav koj tus tub, koj mus yuav rau koj tus tub, koj yug koj tus ntxhais ces lawv tuaj yuav mus rau lawv tus tub no xwb. Mas tsis yog tsis muaj cai hais tias yus tus ntxhais mus yuav txiv nrog vauv tuaj ces cem qhov muag dub nciab, vauv mas twb tsis kav zaum, tab mas zaum nram taw co xwb na. Mas peb Hmoob luag thaum ub lub neej zoo no mas zaum no kuv pom muaj qee thaj tsam tseem nyuaj kawg thiab na, tseem nyuaj kawg thiab os. Mus txog tsis kav mas neej tsa tseem ua qhov muag dub nciab mas cov qhua mas ntxhi yuav xwb tseem muaj thiab. Tab mas xoom ntau pauv tag tsis ua li no lawm, tshuav qee thaj tsam qee lub zos lawm xwb. Kuv los zaj dab neeg ces kuv hais los xaus li no xwb ces nej hnov lawm no los tsis yog kuv yuav ua plaub ua ntug. Kuv zaj dab neeg no kuv thov rau nej cov Hmoob Xyooj na, kuv hais no mas tsis yog lub npe Hmoob Xyooj no tseem raug tag nrho. Kuv tsuas hais rau tus uas nws ua xwb. Hmoob Xyooj los tus phem yeej muaj, tus zoo yeej muaj, Hmoob Thoj los yeej muaj tus zoo muaj tus phem no yom. Ces leej twg ua leej twg ris xwb, lub npe Hmoob Xyooj tsis ris tag nrho na, nws yuav tsum muaj tus zoo, tus phem los zoo, tus muaj los zoo no yom. Ces hais li no nej zam lub txim rau kuv thiab na. Kuv tsis hais ua plaub ua ntug, hais lawv qhov kev kawm kom sawv daws txhob ua li ntawd no xwb es nyob zoo nej. Kuv tus npawb xov tooj yog 0305557789. Yog leej twg txaus siab nrog kuv tham, kuv tuaj nrog kuv tham tau na, nyob zoo nej.